Enillais Goron Eisteddfod Genedlaethol Sir Ddinbych yn 2001 am ddilyniant o gerddi ar y testun Muriau. Mae fy ngherdd Ina yn seiliedig ar yr un thema, sef muriau. Sôn wyf yn y gerdd hon am y muriau a fu rhyngof a fy wyres fach, oherwydd yr ynysu sy'n bodoli ar hyn o bryd. Ina. Wedi deufis dieithrwch, dest i'r ardd gefn yn llaw dy dad, gan gyffwrdd pob creadur bach concrit fel hen ffrindiau. Cyffwrdd â phopeth, a'r pellter rhyngom yn agen o anesmwythyd. Cyn sefyll wrth fy ymyl, fel petaet yn cyflwyno dy hun i ddieithryn. Dy ddwyflwydd yn edrych i'm llygaid, gan aros am arwydd o'r hyn a fu rhyngom. Yna, wedi eiliadau a fydd fel cwlwm ar linyn cof, estyn dy law fach, A minnau'n gafael fel dyn ar fin boddi. Dwy law yn ymestyn dros wagle. Ac am eiliad, aeth y byd yn ôl i'w le. Wyres fach yr haf, diflannaist o'r ardd, gan adael dy neithdar ar gledr fy llaw.